এতিয়া আজি লওঁ খবৰটো জনাই দি আছে পলাচি ওখা ডিষ্ট্ৰিক্ট মেজিষ্ট্ৰেট অজিত কুমাৰ ৰঞ্জন বাদুলে চাবালে থৈছে দে ছেকশ্যন 144 অফ দ্য চি আৰ পি চি দলে হল ওখা ডাউন দে থালিছে ইনা ৱাছি এইটো চব ৱাৰ্ডছ দে আৰু এইটো ডাউন ওচৰ দে 5 কিলোমিটাৰ তাক থালিছে না আছে 31st of July 6 বাজি পুজোৰ ফালে তাক ইনা হৈ আছে ডিএম ব্ৰাদুলে তেলা অদৰে কৈছে ইনা ৱাছে কি কোনোবা অপজিং লগা গ্ৰুপছ কান দলে জমা হৈ আছে ইনা ৱাছে এইটো ওখা ডাউন লগা ওচৰ দে আৰু হালত বিয়া নাওলে কিবা ছমলা ওলাই দিবলৈ নিচিনা তাহান খবৰ শুনিবলৈ পাৰিছে না আছে এইটো নিমিতে এইটোৰ খবৰ নিমিতে তাহান এইটো ছেকশ্যন 144 থালি আছে এনেকুৱা কৈ আছে হলি বিদায় কোনোবা এইটো টিভিতে যাবলৈ সি লাগি আছে এনে কোৱা কাৰণ মানুহ গেদলে এক্সাম কৰি আছে তাহান গেদলে ৰাস্তা খুলি দিব এনেকুৱা কৈ আছে জাগালি দিন বাজে আঠা পালে নিচিনা খুজামা চেক কেট দে এইটো বেছি ডাঙৰ লেণ্ডশ্লাইড কিউচন আছে আৰু এইটোৰা নেশ্যনেল হাইৱে টু কুন্দুৰা দলে মান নালেন আৰু মানিপুৰ কানেক্ট কৰে এইটো হ'লে কমপ্লিটলি কাট অফ কৰি দিছে না আছে হ'লে এইটো বিষয় দে এইটো ৰাস্তা খুলিবলৈ নিমিতে এক্সকেভেটাৰ্ছ খান জে চি বি খান নিচিনা দলে আহিনা কাম কৰি আছে এনেকুৱা খবৰ পাইছে হ'লে বি এইটো আজি খুলিবলৈ পাৰিছে না নাই এইটোতো জানিব পৰা নাই ৰিচেণ্টলি খুলীয়া লগা নাগালেণ্ড পিপলছ একশ্যন কমিটি কামৰা দলে 5th of August দে ডিমৌপুৰ দেৱৰা মাছ ৰেলী দোলে ল'বলৈ আছে ইনা আছে এইটো দোলে নাগা পলিটিকেল ইছ্যু দোলে জলি এইটো চলিউশ্যন পাই দিবলৈ এইটো লগতে প্ৰটেষ্ট দোলে কৰিবলৈ আছে ইনা কৈ আছে মহান নাগালেণ্ডে বেছি পইচা লগা এইটো মেনৰেলছ কাৰণ দোলে ছোৱাবি নাচুৱাই কেনে আছে ইনা আছে এনে মাটি ভিতৰৰ পৰা কোনটো থুন ওলাই এইটো কাৰণটো কৈ আছে দ্য ডিপাৰ্টমেণ্ট অফ জিঅ'লজি এণ্ড মাইনিং নাগালেণ্ড কামৰা দোলে প্ৰাইভেট ইনভেষ্টমেণ্টছ গান আৰু এইটো মেনৰেল ৰিচোৰ্চেছ গান এইটো ডিভেলপ কৰিবলৈ দে ভাৱনা আছে ইনা আছে হ'লে বি ইটো হ'বলৈ নিমিতে দলে মেনৰেল এক্সপ্ল'ৰেশ্যন কৰিবলৈ লাগি আছে ইনা আছে আৰু ছিষ্টেমেটিক ডেটা বেছ গান দলে জেনেৰেট কৰিবলৈ লাগি আছে ইনেকা এডিশ্যনেল ডিৰেক্টৰ এণ্ড এইচ অ' ডি ইঞ্জিনিয়াৰ চুক নং জামিয়াৰ বা দলে কৈছে ইনেকা কৈ আছে জামিয়াৰ বা দলে কৈছে ইনা আছে কি ডিপাৰ্টমেণ্টছ গান লগা ফিউচাৰ আউটলুক দলে তাহান এইটো আগেৰে দলে এক্সপ্ল'ৰেশ্যন লগা এজেঞ্চিছ খান লগতে মিলি কেনে কাম কৰিবলৈ ভাৱনা আছে ইনেকা কৈ আছে মহান নাগালেণ্ডে মেনৰেল ৱেল্থ দলে মহান নাগালেণ্ড লগা থুনটো কি আছে বোলে এইটো আলাক পিছে আছে চব নাবৰ হ'লে বি এইটো কয়লা কোনো মাটিৰ ভিতৰতে পৰা ওলাই নিচিনা লাইমষ্টোন নিচিনা পেট্ৰলিয়াম নিচিনা নেচাৰেল গেছ খান নিচিনা এইটো আমাৰ মিলি কেনে আছে ইনেকা কৈ আছে কোনটো কোনটো ডিষ্ট্ৰিক্টে কি কি আছে এইটো বি লিখিনা আছে বুলি এইটো পিছি লম্বা আছে এইটো নিমিতে আপোনাৰ নিজৰ নিজৰ ডিষ্ট্ৰিক্টে কি আছে জানে আছে কোনো বিশ্বাস কৰি আছে মোখান আলাং টাইম দে আৰু টাইম বা টাইম দে ডিটেইলৰ পৰা ডিছকাছ কৰিবলৈ কোচেছ কৰিব হ'লে বি অলমষ্ট চব ডিষ্ট্ৰিক্টছে মহান নাগালেণ্ডে এইটো কান্দলে আছে এনেকুৱা কৈ আছে মেঘালয় লগা পুলিচ কৰ্মা দলে হেৰোইন এইটো ড্ৰাগছ দলে 1 কৰোৰ লগা দাম নিচিনা চিজ কৰিছে এনেকুৱা কোৱা আছে আৰু দুজন মানুহ ধৰিছে আছে দুজন মানুহ ধৰিয়া দে একটা দলে চিপাই দিয়ে থাকে মানুহ আছে এনেকুৱা কৈ আছে ছত্তীশগড়ে আজি বুজো পালে 4.6 মেগনিটিউড পৰা আৰ্থকুইক দলে মাটি হিলালা দলে আহিছে না আছে আৰু দুজন মানুহ বেছি বেয়া বেয়া নহয় হ'লে বি অলপ জগম পাইছে এনেকুৱা কৈ আছে বাৰ্চিলোনা লগা প্ৰেচিডেণ্ট জোৱান লফৰ্ডৰ পৰা দলে কোৱা আছে কি দেখান পৰা দলে বাৰ্চিলোনাৰ পৰা দলে মেছিকে আৰু বি ৰিচাইন কৰিবলৈ চান্সেছ আছে এনেকুৱা কৈ আছে মেছি দলে কোৱা নিচিনা বাৰ্চিলোনা দে 21 ইয়াৰ্ছ নিচিনা থাকিছে আৰু 2021 দে পি এছ জি দে জইন কৰিছে তাৰ পৰা দলে কোৱা আছে কি এইটো মেছি দলে বাৰ্চিলোনা দে সি থাকি নাই আহিছে পলাৰ পৰা এইটো নিমিতে তাই লগা কেৰিয়াৰ বি এইটো লগা ছেম ক্লাবটিৰ পৰা খতম কৰি দিবলৈ মঞ্জুৰ আছে ভাৱনা আছে এনেকুৱা কৈ আছে বাৰ্চিলোনা দে থাকে দাম দে লাইনেল মেছিৰ পৰা দলে 672 গ'লছ বাৰ্চিলোনা নিমিতে স্ক'ৰ কৰি দিছে এনেকুৱা কৈ আছে এইটোতো শুনা দাম দিয়েতো আনছে বোলে মোৰ নিচিনা আছে বুলি আচল বা হৈ না আছে আৰু এইটোতো আগে দিবি হ'বলৈ বেছি চান্সেছ আছে ইনা দেৱী মহান অৱিয়াৰ থাকিবলৈ জৰুৰত আছে গ্ৰেটাৰ নয়দা দে কাবলছ মাইকী মদা দলে তাইজন আৰু খৰ থাকিয়া তাতে পঢ়িব গৈ না যাতো তাহান লাকৰ দে বোৱা মানুহবোৰা সি আলাক মানুহবোৰা সি তাইজন গে জাৰ্ডিন নিচিনা পাহাৰে পঢ়িবলৈ দিছে না আছে খৰ আন্দৰে খুচি বুলি নাদিয়ে না এইটো কিনা হৈছে বোলে ৱাইছনা টাউন কাৰণে দলে ৰেণ্ট খৰ মানুহ লগা খৰ দে মহান বোৱা দাম দে ৰেণ্ট লগা এগ্ৰিমেণ্ট থাকে তো ইনিকা দে লিখা বাজি কৰি থাকে ইমান মইনা ইমান চাল থাকি থাকিব দে কোনা তো তাহান এইটো লিখা বাজি কৰিলে দলে এইটো দুজন লগতে বি ডকুমেণ্টছ দলে থাকে নাই তো উদু তাহান লগৰে বোৱা মানুহ কমৰা দলে তাই যাবলৈ টাইম বুজা নাই কোনা হ'লে বি তোমাক কেমৰাটো কোৱা আছে তাহান কথা কৰিলে আছিলে দলে যাবলৈ টাইম বুজিছে এইটো নিমিলে তাই যোনটো দলে পঢ়িবলৈ আহিছে কোনা হলি বিধান আকৌৰে বোৱা মানুহবোৰ দোকান আছে যাবলৈ মই টাইম বুজা নাই দোৱানি মই মই থাকি আছে আপুনি আন্দ্ৰতে খুচিবলৈ নাপৰিব কোনা পাহাৰে মালিকেহে বহিবলৈ দিছে না আছে এইটো ছ'চিয়েল মিডিয়াতে শ্বেয়াৰ কৰাৰ পিছতে পুলিচ আমাৰ ইণ্টাৰভেন কৰাৰ পিছতে যাকালি ৰাতি 28th of July খুচিবলৈ দিছে না আছে আন্দ্ৰতে আৰু আজি 29th of July
idu manu bua udu maige asina us idu dole tana koshe na jabo kwishi ne ga idu malik da jom bra dole twitter de share kwa se da jom finally kor and de khushi bole dishe ona idu ni de mon ki deals gan banadam de phal bra idu documentation dole kurina ki bole zarurat ase congress mb rahul gandhi bra dole gujarat de kundu nishabane mix wala khabra 42 manu nishna murshe khushi idu laga over de bra dole kwa se idu bishi ekta tangor concern ase idu gandhi aropa de laga madi de idu dole hoye ase dry state de idu hoye ase inawa we see the union health ministry bra dole announce kore ase ki idu sal 1st of december bra logina tobego laga package kande notun image dole dekhibole paribo inawa we see dale dole idu cigarettes kan nishna nawale idu gudga khan khabra dole bishi biabra mure inega laga bishi bikhai gena bishi dupaina mure inega laga nole lekhibole dibo inawa we see aro tobego khabra dole nawale dunsta thunga phugya bra dole jelly mure inega khan dole lekhina notun image thali bole jibo inawa we see commonwealth games 2022 dole kali adi khulise prince charles bra dole Queen Elizabeth laga behalf bra idu khuli dishe na we see 11 days kilo bole asina ase tade 6500 athletes kandole 72 nations de bra idu ahi ase na we see india bi du so bra bishi indian laga team kam bi athletes kam bi cwg 2022 de participate kuro bole ase na khobar pa ase karnataka de arobi chagali sham de ekjon chukra ge dole kumba group kam bra miligena step kurena morai dishe na ase idu chapu kan nishna gi bra kundu marigena morai de idu nishna kurena morai dishe na we ase idu dole tuesday din de hi bjp laga youth wing leader pravin kumar ge morai dishe idu kumba manu bra idu bi kumbra ase ida chana bole parane itu hua biche de dui din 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 biche de hi aro same hafta de bre ek jon chokai dun sina mari dela do khobar pa ase idu kundu jaga de chamla ushe ta de section 144 thali she na wasi udagan laga government school de ekda bishi unusual incident happen gola to le khobar hone bole pare ase kunu de students mai khan du le jilai gena gandhi gena dala mata madi de wol de mari gena dun sina abnormal behave gura shuru gura she na wasi achanak bra itu bisi de teachers kan aro tare thake laga authority san dole bisi mon jinda hoche na ase aro doctor sambi mari gena doctor sambi jana visit kurche na ase bole bi dole mass hysteria ase na ase itu kiba mental phabana kiba thake bra itu kan laga related ase na ase bole bi itu la symptoms dole ekjon manu bra ekjon manu ki aro lagi na ase to ekjon gani chole so banu same behave kuna kan dibo hanji chole hanji itu nishna laga lagi aba ju wala ekda ase na ase aro itu asol dimag be hola bemar ekda inabi na wena ase complicated ase itu phal group le laga dawai bi na ina ko ase itu nishna mohan no devi lupa chole itu mohan bishimon jinda na gore na itu doctor ge maji bole na re doctor lo de lo chole zarurat ase khobar sabre ko ase ki india government of india khamra do le covid laga app kun de ramon vaccine mari bole laga ki ki book kuri thaga laga ekta app thaki she tari bra do le khali corona la vaccine lagai na wana do le polio nishna aro alag alag vaccines gan pa jahan ge mari laga bi kun thagi dukan sob tari bra book ro le pare laga ekta panai jibo ina wa we ase madhe bre se ek jon mai do le tai do khode jola laga khuri ka di bole jadam de diamond do le paishin ase ro diamond idu dole taibra mache bresh laga diamond office de summit kurishin ase idu dole auction gudi wena ase aru idu poisa adu idu magi ge di wena ase idu diamond auction gura dole 20 lakh nishna pabole nishna ase na ase idu magi ba dole idu poisa ba bra tala khor banai lobo aru tala ga maiki baja shadi gudi di ala de idu poisa use kurbo ina koise kwa se asam de dijon government laga officers and dole bribe lui thai dam de cost lui thai dam de red handed hat de bra thurishin ase aru idu dijon ge bi arrest question ase same day nawe will be ala ala operations the asina so li dujo manu dujna thurshe na wasi US laga kandagi state laga governor brado le kwasi ki chagale bishi bebra parish kina flat ho brado le at least achu manu ge nichna mori dishina wasi manu mura la dole dubra bishi ole pari asina tar brado kwasi kile mane exactly jana ole na brana se bishi bebra flat ho na si kargan lui ja se ar kor khan dole pani bra phoda ho ge na asina ko asi india kandagi la kota ko ase du nimde apna la nole shani kuma mano najira mano khon gani apne ko kfc khai thage chicken idu fry gura laga idu kfc laga full form dole kentucky fried chicken ase to itu laga nam de bra ase kfc to du du la state ko ase ta de bichi bra flood aina idu sha manu mura la ko ase us de ole bi ja ek du din tak dole california de particularly bichi bra idu jungula jola na jula thage ole bi kumba state de kumba cha de dunsna
biabra barish kina flood hoina du pala do khobor paisi ajila khobor emara thaisi apna video to khushi paisi bole like share korbi notun nana sikole subscribe korna bell icon dabana kibi mabi next episode lo korbo till then abosona stay strong stay safe pray for the world kongnalem